La parte inferiore del corpo Igadezze I glutei Penis Il pene Vulva La vulva Naga Le gambe Biodra Le cosce Coleni Le ginocchia Goling I polpacci Lodzke Le caviglie Stopy I piedi Piatke I talloni Pilsenok Le dita dei piedi I llamo I llamo I llamo I llamo E llamo I llamo